Pendopo cuy, kawasan puncak macet. Aduh. Kawasan puncak macet cuy. Ada kayu tumbang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam buat teman-teman dan sobat-sobatku semua. Ya, semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dilancarkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya. Amin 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 ya rabbal alamin. Ya, kembali lagi di channel Laros MP93. Ya, pagi ini mau riding tipis-tipis ke Bogor cuy, ke Jonggol Cilengsi. Ya, kita balkan cuy. Pagi ini ya, kita balkan dari Bandung ke Jonggol Cilengsi cuy. Kita seperti semalam aja ya, kita jalur Bandung lewat puncak Bogor cuy, langsung berakhir Cilengsi Jonggol cuy. Ya, pagi ini di Bandung guys, suasananya sepi cuy. Ya, mungkin ini karena puasa pertama kali cuy ya, sepi cuy di Bandung. Ya, ini baru berangkat dari rumah cuy ya, anak udah diantar cuy. Ya, sekarang kita on the way pulang, balkan pulang ke Cilengsi Jonggol cuy. Ya, inilah suasana pagi hari di Bandung cuy ya. Ya, cukup lengang ya, mungkin ya karena puasa pertama kali ya. Jadi apa, mengurangi beraktivitas kalian. Mungkin ada banyak yang libur gitu, aku masih pagi gitu ya. Ya, sekarang soalnya pukul 5.58 cuy. Pukul 5.58, oke, kurang dikit lagi jam 6 cuy. Ya, ini kita sekarang udah di bawah flyover cuy ya. Tahu jalan-jalan apa ini? Gua nggak hafal sih cuy, Bandung cuy. Ya, dilanjut cuy, kita baru sampai Cianjur cuy, baru lewat perbatasan Cianjur Bandung cuy, Raja Mandala cuy. Ya, kita rute kita lewat puncak cuy, puncak Bogor lanjut. Ya, ini lanjut cuy. Ya, kita sudah memasuki kawasan puncak itu cuy. Mantap.
Iya, mau kemana nih buku? Haluannya jauh amat ya. Ya, cuaca di kawasan puncak mendung cuy ya. Ya, mudah-mudahan nyampe rumah jangan sampai hujan dulu lah ya. Kacau kalau hujan cuy di puncak cuy. Dingin cuy, ini aja udah dingin bener cuy. Rasanya udah menusuk-nusuk di hatiku, menusuk juga. Itu langsung sum cuy, dinginnya cuy. Anjir, hatiku men. Nggak bahaya tak? Aduh. Udah mulai cuy, belok-belok cuy. Ya ini beneran perneling ya. Oh ya, terus ya tetap cuy harus berhati-hati cuy, sesuai kondisi jalan cuy. Ada kita pelan, ada kita kenceng cuy. Mantap, enak juga jalanan puncak kalau siang ya. Aku meskipun gini dingin boy, anjir. Aduh hujan, aduh ya Allah ya Rob. Ya Robo cuy, kawasan puncak macet. Kawasan puncak macet cuy. Ada kayu tumbang. Mana sini mobil? Ya harus berhati-hati cuy ya. Ini angin kencang gini cuy. Itu barusan macet karena ada pohon tumbang cuy. Ngeri. Tuh banyak pohon berserakan cuy. Angin kencang. Indah bener pemandangannya coy. Bangunan apa ini ya? Tempat rekreasi atau gimana? Istana Cipanas. Oh ini mungkin Istana Cipanas ya. Oh, anjir, mantep coy. Angkot di tengah jalan ya. Itu gimana itu orang lawan arah kacau. Ya cuy, mungkin sampai di sini dulu kali ya kita bikin videonya ya.
biasa reading tipis-tipis puncak Bandung ya cuy. Ya buat teman-teman dan sahabat-sahabatku semua, sekali lagi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih ya buat kalian semua ya yang telah memberi like dan subscribe di video-video Laros MP93, channelnya orang gila cuy, channel Lewong Gemblung, channel Lewong Edan cuy. Ya mungkin sampai di sini dulu kali cuy ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal, good job.